Kita mulai permingguan ta sadarion marinde hita. Mari hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi parbadia, natumo palangi dohot tanoon. Amin. Luluhon mau ale debata, jala parbadahon badaku, dompak bangsona sodolot roha. Sai palua mau, sian bawa siulahon si paoto-oto, dohot ajeng kaulon. Hai hodo debata, haroroan di hagogoku. Togos mahati uronmu, dohot hati goranmu. Akan nama noguau. Pataruhau tu dolo ni habadionmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuan debata, amanami na di banua ginjang, para sirohana sumurung, namandok mauliate mahami tuho, sian nasa rohanami, ala di lehon ho anakmu nasa sadai, tuhamatean humopop hami, asa unang mago na porsya di ibana, alai jasa honguluan nasa leleng ni leleng na dinasida. Tatak mahami aleamanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, naga bede habadian dot atigoran dihami. Sai sama dosa nami saluhut alani pelean nasu dengan.
na pinilehon nai humop op hami. Sai paeleng ma pinggolmu tutang yang nami, jala asima roham di hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marende hita. Pati dihita mingguta sadarion, imatar surat diulaoni apostel 10 onom ayat 31. Jadi didok nasi dama, haporsiai ma Tuhan Yesus, asa maluaho, dod isi ni bagasmi, imasadna, atong rap mangidogogo mahita tu debata, ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, manguluhan na hombar tu pati mi. Amin. Marende hita. Poti madosa tanah godangi, tau paundu ber marohata, martangi yang mahita. Ale Tuan debata, amanami na di benua ginjang, hodo na patu pahona sesaan ni dosa, dihami halak nada golon, marhite anak holongi ni roham, saya sima roham dihami, akan nama ngarsakon dosa nami, sasahapi matu bagasan rohanami, asesaan ni dosa nami lehon matu hami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porseahon laho mangatopon masa dosa dohod rohan portibion asa upasad hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalana badia
Mari tehete Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tua sesian ni dosa. Molotung adong manang isena mardosa. Adang do pangondiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringol tu dosata. Alain dada holan taringok tu dosata. Do taringok tu dosa ni saluhut portibion. Asangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marindehita. Hatani debata tupu epistel di minggu judika sadarion tarsurat di Yesaya 43 ayat 16 sa 20 sada. Songonondo hatani Jehoba naong mangalehon dalan di laut jala dalan balobung di bagasan aka aek na doras. Nang parurahon ureta dohot hoda parangan dohot parhos rak marpeahan nasida dang tarbahen sa behehe pidom do nasida songon sumbu nang mito. Unang be paingot-ingot hamu akana masana jolo jala unang be pikiri hamu akana robi. Idama bahenokku manai baru nunga pola martugur nuai Tuso tando munamai tongon do tahe bahenok madalan di di halungan halungan apa batang air di tanah bakal-bakal. Pasangapon ni aka binatang di ladang mahau aka ngopul dohot aka pidong unto ailehono kuma aek di halongonan aka batang aek di tano bakal-bakal mangalehon minum bangsoku nahu piliti. Ima bangsona hujadihon dia mamaritahon hamuliaon husogot. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Marindehita. Ai
taha tindakon maha porseon tai, songon nahina tindakon idongan tasa porseon, disandok portibion, rak mahita mandok. Hau porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Hau porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tinibuan ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang soha bubutan, ido Tuhan tanah tumon na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dungitanom, na mula mangolo di hari patoluhon, na manai tu surgo, lao hundul tu siamuna ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manghum ala na mangulu dohot namate, hau porsia di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, do dia sesiani dosa, do dihatai namando, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, do dihangapan na sora sudah. Amin.
Salam. Titing dihita di minggu ta sadarion ima minggu judika tanggal 3 April 2022. Guarni minggu ta sadarion ima minggu judika jalan agabe topik ni minggu ta sadarion ima Kristus do pandang si tujuan. Kristus adalah Tuhan iman kita. Paduahon persembahan ibadah di rumah, pelean parmingguan di tonga bagas, molodong tapatupa pelean di parmingguan di bagas tabe, ala situasi pandemik COVID-19 sia, tapasahat matu situa wek tabe manang tak kirim tu rekening kuriata. Patuluhon pelean tujolo. Sadarion minggu tanggal 3 April 2022 mar pelean tujolo dohita 2A dohot 2B. Bahen tupakta tu ulaon diakoni sosial ni huriata. Las marohata manupaki ulaon di diakoni sosial ni huriata. Nomor 4 ibadah pariatif. Tuminggu tanggal 10 April 2022 nanaing roon di Patupado ibadah pariatif masuk pukul 10.30 WIB berbahasa Indonesia. Ria mahita mandohoti ibadahi tarlu mobi pinangido tu iana kota remaja dohot naposo bulung ni huriata asaria mandohoti parmingguan pariatipi. Nomor 5 Parguru Malua periode 2022 sahat 2020 Sadarion di Patupado pertemuan awal ni Parguru Malua rap dohot natoras ni iana kota alani pinangidoma tu iana kota Parguru Malua nong mandaftar dohot akan natoras asaro tu pertemuan ni masuk pukul 15 WIB maringanan di konsistori gereja. Nomor 6 partangyangan pasion Jumat Agung dohot Paskah. Sada partangyangan pasion 2 Borgen hari Selasa dohot Rabu tanggal 12 sahat 10 April 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB. 2 Jumat Agung hari Jumat tanggal 15 April 2022 parmingguan masuk pukul sia WIB laos di Patupado Ulaon Nabadia sahali masuk dohita amanginang. Ulaon naha hohom pukul 10.04 WIB. Tolu Paskah. Buka buha ijuk masuk pukul 5 WIB. B. Paskah pertama hari Minggu tanggal 17 April 2022 masuk pukul sia WIB. C. Paskah paduahon hari Senin tanggal 10 April 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Nomor pitu, nomor walu, nomor sia, nomor 10, nomor 10 sada, tajaha beba amanginang rapta ulahon ma nadenggan. 12 Dewan Koinonia, seksi sekolah minggu. Pada hari Sabtu tanggal 9 April 2022 pukul sia WIB sahat 10 WIB akan diadakan pembekalan guru sekolah minggu HKBP Immanuel tahun 2022. Terdiri dari 2 sesi untuk pembinaan guru sekolah minggu dan 1 kelas sesi kegiatan gerak dan lagu bersama anak sekolah minggu
horong 2 yaitu kelas 3 dan kelas 4 dan horong 3 kelas 5 sampai dengan SMP. Narasumber dari kegiatan ini adalah Pendeta Toho Sinaga STH MIKOM dan tim Kabiro Smyrna. Anak sekolah minggu yang mengikuti kegiatan gerak dan lagu dimohon untuk segera mendaftarkan ke guru sekolah minggu. Panitia sangat membutuhkan dukungan doa dan dana dari orang tua dan juga donatur. Nomor 12 2 seksi Paropuan. Di hari Minggu tanggal 5 April 2022 di Patupado latihan kor punguan seksi Paropuan pukul 10 siang maringanan di gedung sekolah minggu. Pinangidoma Tusudies seksi Paropuan asa mandohoti latihani. B. Di hari Rabu tanggal 6 April 2022 di Patupado partangyangan di punguan Inahana HKBP Immanuel Resort Immanuel. Nani uluhon ni Bibelfro PF Boru Tampu Bolon masuk pukul 16 WIB maringanan di gedung sekolah minggu. Pinangidoma Tusude Inahana na adong di Huriata Asaria Mandohoti Partangyangani. C. Di hari Kamis tanggal 7 April 2022 di Patupado partangyangan di punguan Ina Kamis HKBP Immanuel Resort Immanuel. Naniluhon ni Bibelfro PF Boru Tampu Bolon masuk pukul 16 WIB maringanan di gedung sekolah minggu. Pinangidoma Tusude aka punguan Ina Kamis na adong di Huriata Asaria Mandohoti Partangyangani. Seksi lansia. Mamuka di hari Jumat 8 April 2022 di Patupama partangyangan di seksi lansia. Masuk pukul 10.06 sahat 10 WIB maringanan di konsistori gereja. Nani luhon ni Bible Pro PF Boru Tampu Bolon. Alani pinangido matusude ruas nong lansia na adong do ganup wek B. Asaria Mandohoti Partangyangani. 10 tolu Dewan Marturia. Seksi Pekabaran Injil Dohot Sending. Di Ganup hari Senin mamuka sian pukul 10.06 WIB sahat tu pukul 10 WIB Seksi Pekabaran Injil Sending HKBP Immanuel Resort Immanuel Patupahon kunjungan pelayanan Hombar Tupra program Seksi Pekabaran Injil tahun 2022. Alani marhite titingon hupangido hamima kerjasama marhide sintua na adong di Ganupwek asa pasahaton goar-goar ni ruas na naeng si kunjungon. Boy ma aka goari di pasahat tu pengurus ni seksi pekabaran Injil. Kepada sintua MPH Pardede STH Dohot Sintua SN Boru Purba. 14 Dewan Diakonia. Seksi Diakoni Sosial di Ganup hari Senin mulai pukul 10 WIB mardalan Dewan Diakoni Dohot Seksi Diakoni Sosial di Huriata Mandulo Ruas Namar Sahid Dohot Opname Manang na di Bagasan Pemulihan di Tonga Bagas. 15 Ulang tahun kelahiran dan pernikahan Jemaat HKBP Immanuel. Penetua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penetua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 4 April 2022 sampai dengan 10 April 2022. Panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun, hatani debata tuna marulang tahun, ima Amsal sia ayat 10 sada. Emar hite au ganda ariarim, jala tamba diho aka tahun ni
ngolum. Amin. Nomor 10 sia, 10 pitu, 10 alu, 10 sia, 20, 20 sada, dohot 22, tajaha bema, dohot taulahan nadenggan. Nomor 20 tolu, jemaat yang sakit di rumah sakit maupun rawat di rumah atau di Tonga Bagas. Sada Bona P. Simanjuntak, Wek Sada B. dirawat pemulihan di rumah. 2. Sintua M. Manurung STH MA, Wek Sada B. dirawat pemulihan di rumah. Tolu Nyonya Batubara Herbina Boru Simanjuntak, Wek Opat A, dirawat rumah sakit Adpen. Saya didongani Tuhan ma asa malum sahid nasida. Nomor parhepengota tajaha bema ima titing dihita di Sadarion Martang yang Mahita. Puji syukur kami panjatkan kehadapan-Mu ya Bapa Sorgawi, atas kasih dan berkat-Mu, atas perlindungan-Mu, atas kasih-Mu yang Tuhan berikan buat kami. Dalam 1 minggu ini ya Bapa, hingga saat ini kami boleh berkumpul di rumah-Mu yang kudus ini untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Engkau sudah memberkati kami ya Tuhan, di dalam hari-hari kehidupan kami, baik di dalam pekerjaan kami, baik di dalam kehidupan kami sehari-hari. Kami boleh menikmati berkat-berkat pengasihan-Mu yang Engkau limpahkan buat kami ya Bapa. Terima kasih Bapa, karena Engkau sungguh baik menyertai kami, memberkati kami. Terpujilah nama-Mu, termulialah nama-Mu, besar kuasa-Mu di sepanjang kehidupan kami. Sekarang juga kami memohon kepadamu Tuhan, berkati kami semua yang hadir pada saat ini, juga saudara-saudara kami yang tidak dapat hadir, yang dirawat di rumah sakit, baik dirawat di rumah Tuhan. Semuanya Engkau berkati, lindungi kami Tuhan, berkati kami pribadi lepas pribadi, rumah tangga kami Tuhan, suami istri, juga anak-anak kami Tuhan, yang di hadapan kami juga yang jauh di hadapan kami. Tuhan selalu memeluk dan membimbing kami, supaya kami boleh hidup di dalam Engkau dan Engkau di dalam kami. Sehingga setiap perbuatan kami, perkataan kami, nama-Mu saja yang terpuji, nama-Mu saja yang termulia ya Bapa. Terima kasih Bapa yang baik. Demikian juga untuk 1 minggu ke depan, kegiatan-kegiatan di gereja-Mu ini Tuhan. Baik kegiatan AMA, baik kebaktian INA, lansia, INA Kamis Paropuan, baik itu NHKBP, baik itu remaja, sekolah minggu Tuhan, Marguru Malua, juga pelayanan di gereja-Mu ini Tuhan, baik Sintuamu, baik ruas semuanya Tuhan. Engkau memberkati kami, melindungi kami, mengasihi kami. Terutama kegiatan-kegiatan yang ada di gereja-Mu ini Tuhan. Engkau memberkati, Engkau melindungi. Sehingga semuanya boleh terlaksana dengan baik, sesuai dengan kehendak Tuhan saja. Terima kasih Bapa atas kasih dan berkat-Mu. Terutama saudara kami yang sedang melaksanakan pelayanan-Mu pada hari ini. Baik para agenda, baik firman yang akan disampaikan oleh Bible Pro kepada kami semua Tuhan. Biarlah kuasa-Mu yang terjadi, kuasa-Mu yang bekerja Tuhan, sehingga seluruh acara demi acara, pelaksanaan pemberian, penyebaran firman-Mu Tuhan, boleh kami nikmati sesuai dengan kehendak-Mu saja, sehingga kami boleh mendapat berkat daripada-Mu saja, dan kami boleh pulang dari rumah-Mu ini dalam keadaan baik, tanpa kekurangan apapun,
dan kami boleh mendapat damai sejahtera yang datangnya dari Engkau. Terpujilah namamu ya Tuhan di dalam setiap langkah dan perbuatan kami, baik pelayanmu di gereja ini, baik seluruh jemaatmu Tuhan, yang pada saat ini mungkin ada masalah-masalah yang mereka hadapi, baik sakit penyakit, baik itu masalah apapun Tuhan, ekonomi juga kami sampaikan ke hadapan-Mu. Kiranya Tuhan memberkati, melindungi, mengasihi, sehingga semuanya boleh berjalan sesuai dengan sekena hati Tuhan saja. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Tuhan Yesus, kehendak-Mu saja yang jadi pada kami. Terima doa kami ini, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami datang kepadamu dan mengucap syukur dan terima kasih. Amin. Marende hit mahita hut papungu pelean. Ay, oh,
tapada sada rohata martang yang mahita. Buat kami Tuhan, tu sodang hati uron, asonang miak kami di bagasan haholomon. Asa hujalo kami ngolunai baru di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molorope kami Tuhan di tonga-tonga ni parguruan nami parmingguan nami di bagasan obason. Nama uas, nama ledo kami di hatam nanaing tangi honon nami. Alani buha roha pikiran nami. Asa mangatusi kami di hatam nanaing tangi honon nami. Makuling maho Tuhan nungarade kami tumangihon hatam. Amin. Oras madihita. Oras madihita. Uria naina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Amainang nunga masuk kita di minggu judika namar lapatan. Luluhon au ale Jehovah. Tokinai masuk mahita tu Jumat Agung. Hari Minggu nunga masuk kita tu Minggu Palmarum. Jadi naing conok nama HP partinaonan ni Tuhani. Lahu makok kopita colma. Alani amainang hatani debatan agabe ojahan dihita. Asa undang marisuang HP harorota tu bagas coron itu kata sadarion. Tabuka mabibel manang Alkitab natabuan sian bagasta. Hatani debata dihita ima natar surat sian. Surat ni apostel Paulus madapoton huria na adong di Filipi. Bidutolu mamuka maisian ayat 4b 1 ayat 10 opat. Filipi tolu ayat 4b 1 ayat 10 opat. Hujaha madihita manginang huhut ma tapayu tihut di bagasan rohata. Songonom maridok. Ai molo diripu deba adong si pangasahonon na di pardagingon da lamau manian tarsunat di ari pawaluod doau nasian bangsa Israel marga Benjamin halak Heber tubuni halak Heber halak Parise mangihuton patiki karang dorohaku mangalele huriei soha surahan di hati goran nasian patik alai naung parutungan hian diau harugiod doi hujujur alani Kristusi salhu nadotahe huetong harugion tumibakkon hamuliaon ni panadaon di Kristus Yesus tuhaki alai ibana huseakon salhu nai jala orbuk doi huetong asa huomo Kristus asa di bagasan ibana au didapot unang marhati goran siap patik tungsian haporsyaon di Kristus ido ima hati goran nasiat debata nama rujahan di haporsyaon asa hutada ibana dokot hagogo onni haheon nai rodi hasasaur tu akka haporsuhonna di nagabe sa pangalaho au dot ibana di hamamate nai anggiat saha tau tu haheheon nasian akka namate apala naung sanga hutakup ima apala naung sanga hutakupi manang naung gabe sundinggan alai sai ueahido anggiat tartakup awi songon naung tinakup ni Kristus Yesus siau alea kadongan daku rajumi diriku naung sun hutakupi odo tahe hu halupahon nari pudiku ueahi akkana dijolo dopa padangido hupus-pus dopa upah hamonangan nasian pajowon ni debata sian gijang di bagasan Kristus Yesusi ima sahakna huriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus ganup dohita amang inang memiliki tujuan hidup masing-masing molo husuku kamu
Adong do tahe tujuan ngolumuna, pasti ada ya amang inang ya. Ahama cita-cita, harapan yang ingin kalian gapai, nana yang digapai kamu amang inang. Pasti masing-masing kita mempunyai jawaban yang berbeda-beda. Adong do tujuan hidup kita masing-masing. Setiap kita tentunya memiliki tujuan hidup. Karena ketika kita tidak memiliki tujuan hidup amang inang dan adong nanaing tertuju di ngolu tahun, maka kita boleh katakan kalau kita tidak memiliki tujuan hidup, pasti hidup kita ini sangat mudah untuk diombang-ambingkan oleh arus dunia. Atau keadaan bisa membawa kita kemana saja karena kita tidak mempunyai tujuan yang jelas. Tanpa ada tujuan yang mau kita gapai amang inang, pasti darong semangat tak lau mangulah. Pasti kita akan menyerah. Pasti kita akan hancur di dalam kehidupan kita. Tetapi Allah adong dosa ada tujuan, adong dosa ada si remote tujolo, maka untuk menggapai tujuan itu marhoi-hoi do kita. Kita akan berusaha semampu kita untuk menggapai supaya kita sampai kepada tujuan yang kita harapkan itu. Walaupun dengan cara yang berbeda-beda cara kita untuk sampai kepada tujuan yang kita harapkan. Atau bahkan kita katakan untuk mencapai tujuan yang kita harapkan itu banyak orang yang baik itu dengan yang perbuatan yang baik, yang benar, atau bahkan yang salah pun dia akan lakukan itu. Bohama asa sahat, asa dijaloi mana tujuan atau pencapaian yang ingin dia harapkan amang inang. Ditiki naso ditada si Saulus dope Tuhani manang si Paulus di bagasan ngoluna. Tujuan hidup di dalam hidupnya si Paulus pada saat itu adalah hidupnya mau menganiaya orang yang percaya kepada Tuhan. Ima tujuan ni ngoluni si Saulus hati hai. Alai mula kita tupu dia mang inang marningok musehi te parngoluan ni apostel Paulus ibana ima sahalak yang sangat-sangat menentang keberadaan orang Kristen pada saat itu. Bahkan dia orang yang paling banyak menyiksa orang-orang Kristen. Isehir dota heguarna si Saulus. Si Saulus yang maguarna ditiki so ditada ibana dope Tuhani pada masa itu dulunya namanya si Saulus. Alai marhite jamita tahun amang inang dia mulai mengubah pemahamannya yang dulu dia menganggap bahwasanya tujuan hidupnya lasdo rohana menyiksa menganiaya orang-orang Kristen itu adalah puncak kebahagiaan dia. Ternyata dung ditakut Tuhani ibana, ternyata dung pacupang ibana tu Tuhani doh Tuhani. Ada takas nak kita werengkan diturpuk tai nang pegodang akka donganna akka ale-alena halak Filipi halak Yahudi hatihai mangago si Paulus hatihai ala ibana ro haporsionna ala ditinggal hon ibana ditadikon ibana parngoluan na nalilingi ujungna di hata-hata donganna do ibana dungi di pajojor akka donganna saluhna wa salahu tu sasotebu ninna. Saya di parerehe ibana alai molo tabereng dia due takas do haporsion ni si Paulus madok idokon ibana dodongan nai manang orang-orang yang menganggap patik itu adalah tujuan jalan menerima kehidupan di dokon ibana do satabi di ayat 2 molo tabereng berek kamu hamu akabiang inna imatu akadonganna di pabua ibana do disinakin diturpuk tahun amang inang dia lusi ibana sasitong na molo kehebatan portibiodo na di pangasakon na sida akadongan na Yahudi di pabua ibana da Abdul Jumago do ibana da Abdul Humeba do si Paulus hati kai di pasosor ibana do nakin diturpuk tahun amang inang baau pe namar sunak doau di hari pawaluhon
halak Benjamin doau, halak Parise doau, na mangulau patik doau, au salak na koras doau, mangalili halak Kristen, mamora doau inna, ujago doau siak kamu sude. Itulah kalau dia molo hagogo onni portibi do di pangasahon ibana. Alai dung dapat ibana imalas ni rohana manginang, dung dapat ibana Tuhani. Setelah dia mengenal Tuhan, dung dicakot Tuhani ibana, gabe si seanna, muba mapangat tusion ni si Paulus pada saat itu, muba ma haporsionna, dang hape taringok tu patik asa malua colma alai holam marhite haporsion, dohot hati goran ni debata ditinggak konibana do, semua yang ada pada dia. Bahkan di rokon ibana nakin diturpuki najolo partungat do huanggap, najolo las do rohaku sudah ada pada saya. Alain do kuta de Tuhani ada kita hi rokon namanginang daya walui saira sampah di bahasa Indonesia songon orbu-korbu do nakin inna, songon rapar-rapar do sude. Dia katakan itu segala sesuatunya yang saya miliki itu hanyalah sebatas sampah saja. Kehebatan duniawi yang dulu dia miliki, dia mampu katakan itu semuanya hanyalah sampah, itu akan nanti ditinggalkan. Tetapi hidup di dalam Tuhan itu jauh lebih indah, jauh lebih sempurna. Nangpe dang ngolu portibion na pasikopon, tetapi hidup di dalam Tuhan itu jauh lebih indah dan memberikan ketenangan batin yang nyata di dalam Tuhan. Gabi cupang nama dang alani patik hajadioni hape malua colmai alai alani haporsyaon ala hati goran ni debata na marujahan di haporsyaon di bagasan Kristus gabi ima haporsyonna jala diturpuk tahun nakin ipabua muse amang inang di ayat napa 12 honi sada sita-sita harapan tujuan ngolu ni si Paulus tabereng di si ima naing hot nia nau di bagasan haporsyaku di bagasan Tuhani ido di dokon ibana di ayat 10 tului utinggak ko manasa na dipudiku alai weahima saya mau melihat upus-pus mak do padang tujolo nasihat Tuhani na adong do HP nanaing lehono Tuhani. Ada sasaran yang baru yang Tuhan berikan kepada dia. Hidup bersama Tuhan. Masa laluku saya tinggalkan, kebahagiaanku, kemewahanku saya tinggalkan. Karena hidup di dalam Tuhan itu jauh lebih dumenggan ima dipareahi ibana. Kalau di bahasa Indonesia di rokon ibana di ayat 10 opati amanginang dan berlari-lari kepada tujuan untuk memperoleh hadiah yaitu panggilan sorgawi dari Allah, dari Tuhan Yesus Kristus. Itulah yang dia harapkan. Dan asing adong na asing holan ngulu padang si tujuan ngulu hasonangan na di bagasan Tuhan itu hape nanaing dia hi ibana di bagasan nguluna amang inang. Uriana hina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Kita sering mengatakan hidup adalah perjuangan. Perjuangan untuk lebih baik dari hari yang dulu ke hari yang akan datang. Hari yang sebelumnya lebih baik dari sekarang untuk yang lebih baik lagi. Perjuangan untuk mengenal cara Tuhan di dalam kehidupan kita. Mengenal lebih baik lagi apa rencana Tuhan di dalam kehidupan kita. Nah tapi tarokon kita tidak tahu apa tujuan Tuhan dalam hidup kita. Nah tapi si patadang taboto mau kemana Tuhan bawa arah hidup saya. Tikion boy doau mekel, hape marsogok ngatangi sau. Tikio boy doau marlas ni roha, hape marsogok ngatinggang ngau di san. Kita tidak tahu amang inang perjalanan kehidupan kita. Alai songon haporsyaon ni si Paulus nakin Tuhan itu bisa mengubah hati dari orang yang anti, yang tidak mengerti, yang tidak mau percaya kepada Tuhan. Ternyata Tuhan mau bisa mengubahkan hati Paulus. Saulus menjadi Paulus, orang jahat menjadi pekabar Injil. Dan iko dohonot tabai kosong si Paulus maju hita duku ula mana jahati baru muba maau daun.
Alai bohado kita mampu keluar dari keadaan buruk molo edeta nain jamita nakin unang sadi haholomon. Mauldo memang amang inang move on, mauldo hita keluar sian haholomon atau kebiasaan hidup kita yang biasanya kepada yang baru. Manang molo nunga dong sasahala tariho rohana, maka porsyai akka uti-utian ni simbolis bagaimanapun ketika dia mau keluar dari situ tentunya akan sulit untuk keluar dari situ. Alai ketika dia benar-benar berjuang dia loibana hagogo oni simbolisi pasti dia akan mampu. Dipangido huason itu hani kekuatan dari Tuhan pasti dia akan bisa mengalahkan itu. Tuhan pasti akan memampukan dia di dalam kehidupannya. Masa lalu kita bisa membawa kehidupan kita lebih baik lagi. Molo adong do perjuangan mau memperbaiki hidup bagi kita amang inang. Sudedo kita berbagai warna cita rasa kehidupan yang kita alami di dalam hidup kita. Ada suka, ada duka, ada manis, ada pahit, ada waktunya cerah, ada waktunya suram. Aledang boyate mula musehita tupudi. Dang boy ta sol-sol ya kana masa di kita. Molo tiki tahun 2020 sare majo tarokon. Las rohatta saya iman ya terus masa tu hita di tahun 2022. HP asing siani. Dang boy kita balik ke belakang. Alai bohado hita karena itu tidak bisa kita ulang kembali. Maknai, jalanilah dan gapailah ada yang lebih baik. Kalau 2021 saya sedemikian kehidupan saya, kehidupan anak-anakku, kehidupan rumah tanggaku, 2022 saya yakin ketika saya mau bangkit hidup baru, di situ Tuhan akan membantu dan memberikan jalan yang terbaik. Biarkan Tuhan mengatur perjalanan kehidupan kita amang inang. Jangan biarkan masa kelam kita, keadaan masa lalu kita menghantui bayang-bayang kita. Gabidang boy fokus haporsyota lau mangyutto Tuhan di bagasan ngulutah. Jangan biarkan masa lalumu itu kenikmatan duniawi yang dulu menghantuimu sampai saat ini sehingga kita tidak bisa move on, tidak bisa berlari melihat ada cahaya baru yang Tuhan berikan kepada kita. Manang gabe songon nalungur rohatta. Tahun ke tahun saya holan masa kelam, holan kelabu do terus nata adopi. Mana gabe putus harapan di kita. Mungkin dang adong be tujuan hidupku yang cerah. Nah adong bela seni roha, nah dipatongot Tuhan itu belum tentu amang inang. Ada yang baru yang akan Tuhan berikan kepada kita. Tetaplah fokus mengarahkan tujuan hidup kita seperti Paulus bilang, satu tujuan hidup kita yaitu hidup hasonangan di bagasan Kristus. Karena bagi Tuhan sebenarnya dang rikot bohado masa lalu kita. Dang rikot dituhani ala jojo do hitamat dokokan. Najak do amat teh boya teh gabi situa. Tikidak dana itu ani. Hola na songon ido pangalahona hola mangalo do tua makna hape buya teh gabi bibil pro inna. Tuhan tidak melihat masa lalumu itu apa. Tuhan tidak melihat apa perbuatanmu masa lalu. Ara ido jamitat tatulu minggu berturut-turut ate amainang alai molo olo doho mubah pasti ada yang terbaik Tuhan berikan kepada kita. Tuhan tidak pernah melihat seburuk apa masa lalu kita. Tetapi Tuhan mau menunjukkan seburuk apapun masa lalu kita, Dia selalu menantikan, datanglah, terimalah, gapailah hidup yang senang yang akan Tuhan berikan kepada kita. Oleh karena itu jalanilah proses yang Tuhan berikan kepada kita. Jangan banyak protes, nikmati saja proses yang Tuhan berikan. Onang saya gudang ungut-ungut tah. Alani onang saya olodo karena dua-dua madokon molo marpihadi songoni inang dang boy be niat to anak kada dana nuai ngamaul be iba mamudai
akada dana zaman nuaingon nga lomo-lomona nama ninna molo didokko tu akada dana unang pola merjaja ko tu sikola ningo songoni ngadialo beiba inna hape molo saya di patorang tu nasida haruhami na julu soya huat dadahami heping soya hami merjajan ayana julu pekan molo tabai tu noeng sogudang akka per 3 nah tapi adong alai so adong heping bohamana yang mangalian uang jajan saya tak udah inuai akada dana ta kalian jalan kaki saja ke sekolah haruhami na julu siana tusan 3 kilometer saya udah ni hami doi inna saya tarokon ujung nah hami dokon akaya anak kota ya udah tinggal ke tahun dulu aja lah najolo aja orang mama bapak zaman najolo inna zaman ol kami kan zaman now nuaing ninna kan seperti itu. Jadi jangan paksakan mereka untuk hidup di dalam zaman kita dulu. Alai berikanlah peluang, alai eyahi manasida, pareyahi manasida, molo naing merdala donasida ke dalam gapaian hidup yang baru, zaman yang baru, benahi mereka, perlengkapi mereka, asal nang gabi lilu, aborsiona. Dukung mereka memasuki zaman yang baru dengan bekal yang kuat. Ahamai. Hatani dia bata asau nang gabi lilu nasida amang inang ikone do nakisongo si Paulus utingga ko mana sana di puriku weahi mah dang diahi ya teh dang dibasahi weahi dang diaehi saya mau melihat hidup yang baru biarkan mereka menjalani hidup yang barunya zaman yang barunya asal tetap kita tapareahi nguluna nadumenggan amang inang. Memang molo saya tarimang-rimangi do, molo taringok tu masa lalu, dohok masa kini atau masa yang akan datang, nabui do honota amang inang, tidak gampang bagi kita melupakan, melepaskan masa lalu kenangan kita. Iro kan, arung dison amata na saya diingok dope halek nati kinaposo tahe, pasti saya adong ate. Anggo bapak nami saya irok kodo mulu misalnya bersin songoni kan irok kon guarni halek na jala huboto hami do guarni halek na berarti belum dia lupakan ya kan amanginangkan mauldo tetapi hidupnya sekarang sama siapa apa yang mau dia gapai ido narikot di ngulutah untuk melupakan melepaskan masa lalu itu mungkin sulit mauldo hita amanginang yang mungkin kita sudah tenar nggak sudah halak manade kita nggak sudah halak menyanjung kita mauldo maka lupa honi mungkin saat ini kita sudah orang yang tinggi prestasi kita halak nama morado hita menjadi kebanggaan semua orang godang jabatata hartata di mana-mana dan kita bisa menikmati dunia yang Tuhan berikan pada saat ini alai dohonot tamah memang sulit untuk meninggalkan itu. Naik kosong si Paulusi, alai dohonon nadi hita amang inang, maul do hita meninggalkan masa lalu itu, maul do hita meninggalkan hagio ni daging tai. Apalagi mulut tahetong, saya memiliki uang, saya memiliki prestasi, saya memiliki kekayaan jabatan dan kenikmatan lainnya di dalam hidupku itu karena diri saya bukan karena Tuhan. Ujungnya gabe sombok kita, dang ta adopon itu adalah pemberian Tuhan ujung nadang boy dengan kita amang inang kan ido na ikut do songo si Paulus cara kon to emak amorauku na noaing jabataku hepekku akayana kokon sampa mayu roko daun tidak harus kita katakan demikian tetapi bagaimana kita mengakui yang saya miliki hari ini kemarin hari ini dan besok juga itu berasal dari Tuhan dan itu hanya untuk Tuhan dan untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Iro kan, mula saya tarimang-rimangi so si Pauluson. Malabana. Saya tahu mo, saya godang do jolo masongoni kana manginangkan. Ria porngin saya digogo mangulaw-ulaw na. Ujung na dadong sangat ikina lao marsaor do Tuhani. Pituari maari dilihat Tuhani. Ono mari doli leon alai sadari tikita pajupang doh Tuhani tetapi masih banyak orang yang memakai itu dengan bekerja bohama asa gudang
di ibana asa adong sai di omo ujung na molodong marsait boy do dipakai ibana diperhasiang ibana sudah na di omo nai tidak kalau ini dang adong HP na boy na adong di kita bisa menjamin hidup kita bahagia selamanya amang inang. Ayah hama molo didokot di Lukas 10:2 ayah hama labana di omohamu hartani dia di portibion anggo magodo todimuna ayah hama labana di omohamu merloja hamu tu satu sosap pedang diingot tamu martangi yang tutuhani sobui HP hamorani mana bayi hosani ngulum dang boy riko dosa luhu nah alai unang ma gabi i pangucat teon di hita. Tabuka majo buket deta teh 255 diurupi parsong lider majo tai dehot majo ayat sada do ayat 2 hola sada do narikot ido kan nama inangkan hola sada do narikot Yesus lehoni diau akamai tai dehot pianon. Hola sada do narikot Yesus lehoni diau mananga HP nadabo dang tu pasona kono alai molo dabo nasa sadai alai molo nasa sadai tok lasroh aku tok lasroh hoto diku artana sasadai ayat 2 dang tarbain luluanmu anggoso dikijangi disi amun itu kan Jehovah pernah sundenggan imana no jamban nasundenggan atau motor dikucalahi mai atau motor dikucalahi mai ima patunggur rohat tadi amanginangkan segala sesuatunya songona didoko si Paulus pareahi masada dopa padang situ jotai ima haporsyaon rap doho Tuhani hidup di dalam Tuhan itu jauh lebih memberikan ketenangan batin kepada kita daripada segala sesuatu kita miliki tetapi kita tidak berdamai dengan Tuhan dang merlaba HP saluhna yamang inang alani di sodo kita diarahon marilah tinggalkan masa lalu memang jojo kita madokon belajar dari masa lalu gapai masa kini jalani masa depan itu menjadi harapan dan tujuanmu. Mari belajar yang baik naring gani mata tiru di masa lalu na adong di bagasan ngulutta. Molo adong masa lalu kita orang yang selalu menyakiti hati kita amang inang, orang yang selalu mendukakan hati kita, orang yang selalu dendam kepada kita, halak nasai pahata-hata kita, kalau ada dong atas apartokonan hita perhalado mabaju ni rokata, jangan benci dia. Urang bebuan nuai ngate, masa depan kita, gapayan yang baru kita adalah hidup bersama Tuhan, tinggal komai. Ate akahawa somoni tinggalkan di belakang, senyumkanlah dia. Haul maibana di bagas atau dini Tuhani asal nang gabe terbeban ngulutta ido idokot Tuhani peristiwa Sodom dan Gomora
istri dari rot unang taili tupudi ninda kan alai sai di bereng ibana tupudi ujung naga biaka ibana tiang garam. Bukan tidak bisa melihat mengenang kenangan kita amang inang alai unang magabi terlarut tita alani ini molo haci rohatta alani pasangata akan mardonga saribe unang ingoti alai bangunlah kebersamaan hidup yang baru, membangun rumah tangga yang lebih bahagia. Kalau orang tuamu membuat sedih hatimu atau mengingatkan anak-anak remaja naposo bulung pada saat ini membuat kamu berduka, ingok mak dang alani sogoni rohanai alai alani holong ni rohana doi Tuhamu bagaimana supaya anak-anaknya bisa lebih baik lagi di dalam kehidupannya. Alani amang inang songon parsi hohoton parsi rangbuton ni si Paulusi mah kita. Dia selalu ingin merindukan Tuhan. Dia selalu ingin berjuang marlojong ni nanakin jaya 10 pati. Dia berlari kencang mau menggapai hidup tujuan yang baru kepada Tuhan. Bohador tabain hubungata parsorata dohok Tuhani ibarat sonon namardongan orang yang pacaran atau orang yang baru membangun rumah tangga. Suami istri atau pacaran ya, yang setiap harinya dia pingin selalu merindukan, yang pingin selalu bersama-sama, pingin selalu lebih dekat lagi mengenal dia, pingin lebih dalam lagi mengenal suami atau istrinya ataupun pacarnya, pingin terus berkomunikasi. Molodang yang kak telepon pasti dia akan galau. Alani kosongoni do parsiho tata. Kedekatan kita dengan Tuhan. Setiap saat saya harus berkomunikasi. Saya rindu kalau tidak berkomunikasi dengan Tuhan. Asa unang murah-murah kita mempersalahkan Tuhan. Asa unang murah kita muruk tu Tuhani. Asa unang murah-murah kita meninggal ko Tuhani. Ngambek doni natahe. Murah-murah kita kecewa. Murah-murah kita gabi mardadi. Alani akka rosi taono di kita. Alam mula nungata kasih tamanada Tuhani, ada kedekatan kita dengan Tuhan, yakinlah kita tidak akan mau marah kepada Tuhan. Alai saya hitong doi yang baru akan Tuhan berikan di dalam kehidupan kita. Amin. Ganu pari ganu tiki kehidupan kita ini selalu diperhadapkan di dalam perjuangan amang inang ya. Berjuang dohita bican mangulu noai kita. Alani molodang berjuang kita maniop haporsyo tai ingok mah. Di sido huaso hagogo onisi bolis mangalului di dia doa dong selah adong tiki lau menggoda haporsyota asa madabu hita asa hancur hita amang inang nang pesai tong tarokon bohado nate amang inang sai martangi yang doa sai ro doa tu garija sai huingok do Tuhani alai di tiki ketika saya sudah benar-benar fokus mengarahkan hatiku kepada Tuhan. Alai puasa lam dina fokusi au tu Tuhani malah di situ banyak godaan aka naro tuau ditikinau hupare de rohaku nakin tu garija HP laus disima pas lamar minggui mau saya gurang aka masuk chat tu HP ku saya bergetar-getar HP ku ujungnya putih yo mah alon apa dabuhu ede HP nakin roh tu garija naing fokus doa manangin hata di dewata HP patabuhu ede ujung nagabi modok-kodok hau tu garija. Banyak ketika kita fokus amang inang dunia ini menggoda kita. Alani tetaplah pegang imanmu kepada Tuhan. Tatap mah padang si tujuan di bagasan Tuhan. Molo nunga mangulu hita di bagasan Tuhani, nunga sapangalahu hita rap dohok Tuhani di bagasan hapursuhon dohok di bagasan marhite hamatean, jalan nunga sakabona hita dohok Tuhani di bagasan hagogoon dohok di bagasan marhite haheheon ni Tuhani tapareahimah ngulu na dumenggan tataku ma haporsyaon di bagasan Tuhani haluaon na pinarade ni debata marlojong may kita mapareahi membenahi iman lebih baik mengenal Tuhan di bagasan nguluta. Amin martangi yang mahita. Hodo ali Tuhan dopak padang si tujuan nami. Ikon ngulu nama pareahi ngulu partodion di bagasan Tuhan itu naikon luluan nami di bagasan ngulu nami.
Molo godang pe Tuhan sipata nama ngabat nama naik haporsion nami gabe olo sipata hutingga ko kami haporsion nami ulupa ho kami ho Tuhan di bagasan ngulu nami manang sai hu homol hami akka hamoraon akka na adong di portibion nabui mabaik kami sonang alay na persatu kinadoi alay di paingot to kami marhite hatam na bariyay Tuhan ikon dopak padang si tujuan haporsion di bagasat Tuhan itu hape natuk mga lehon hasonangan na manok tong tu kami huboto kami do Tuhan aka pasu-pasu na pinasa mo tu kami molo pe upakilala kami di pasu-pasu hodo pe nguluni keluarga nami anak kon nami dengan parkarjuan nami prestasi nami kekayaan jabatan doho akalana asing na adong di kami dangalani ulon nami alay ala na mangula doho Tuhan nama masuk kami saluna alani unang magabe ina hupar debata hok kami alay molo di pasu-pasu hoi nuay adong di kami dalam nami mai lampatuduhon haserepon ni roha lamadok moleate tuado pamu Tuhan ido haporsion nami pola sada do hape narikot di bagasan ngulu nami ima ngulu haporsion di bagasan Tuhan hodo hape Tuhan harta nasa sadai di hami alani ajari hami asa mangalului padang situjuon ima surgu hasonangan ngulu na manoktong nasyako pada metod dinami asa margogo hami mangula madalani are-are ni ngulu nami nang pegodang akatantangan di ngulu nami tarlumobi akayanak kon nami remaja na poso bulung di masa-masa akahamajuan zaman noaingot Tuhan pabor hatami na sida mangula madalani ngulu na ibaruan Tuhan fase na ibaruan alay ikodoho mahami mapareahi na porsion na sida asa toktong monang na sida manaluan na karamasa di portibion fokus mahami Tuhan manaku mapareahi haporsion di bagasoko posrohan nami di bagasan arisadarion hodongan nami hona mangurupi hami patongon na kalas ni roha di hami Tuhan padao arsak ni roha pahot haporsion nami di bagasako jala mula pehamian no sia bagas joromon marasonangan mahami ala nunga di bohaliho kami marhite hatam na badia di bagasan ngulu nami paso-paso musalu na ruas ni huriam siya nakada dana remaja na poso ama ina na akan naung lanjut usia nang parhalado do ruas ni huria calo mahami Tuhan cako mahami lahoma calo hanguluan na duminggan di ngulu nami marhite Tuhan Yesus tangi homa pangiduan namion amen. Tapuji Tuhata marede mahita hu tapasahat mapelean 2A doho 2B 70. This
mahita jongjong. Tatangya koma pelian nong tapasahat tu debata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gicang, hodo haroroan di salut sileo-leo nadinggan, doh nasau libasa nama liutus. Pasahat hami masih anan di lehomi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalara moti. Asau parhasia kami pelianon. Pati buluhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dokot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni siliholiom itu kami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gicang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmo. Say saud malomo ni roham di Banua Tongon, songon di Banua Gicang. Lehong matu kami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalo pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasarohom madamena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Manginang, Tuhan Yesus memberkati. Horas.
seperti rusa yang haus, rindu aliran sungaimu. Hatiku tak tahan menunggumu. Bagai tanda gersang menanti datangnya hujan, begitupun jiwaku, Tuhan, hanya pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Sayang haus, aliran sungaimu. Hatiku tak tahan menunggumu. Bagai tanda gersang menanti datangnya hujan, begitupun jiwaku, Tuhan, hanya Engkau